Purnama sasih Karo, Selasa 2 Agustus, adalah puncak piodalan di Pura Pusring Jagat Pejeng Gianyar. Mengingat rangkaian piodalannya bertepatan hari suci Galungan, maka pura pusat pemerintahan Raja Bali Kuna ini menjadi pura favorit tirta yatra bagi umat Hindu saat Galungan. Upacara piodalan di Pura Pusring Jagat diperingati dua kali, yakni setiap Anggarakasih Medangsia atau 6 bulan sekali dan Purnama Karo tiap tahun. Salah satu ritual yang wajib dilakukan di pura ini adalah ngaturang pekelem di Telaga Maya, yakni kolam niskala tanpa air di depan pelinggih Ratu Sakti Pancaring Gumi atau Pusring Gumi. Menurut Jero Mangku Gede Pura Pusring Jagat Dewa Ngakan Bagiana, semua aturan pakelem termasuk bebek akan bermuara di Pura Dalem Ped Nusa Penida. Ini artinya ada saluran niskala antara Pejeng dan Nusa Penida. Ida Betara Sakti Pusring Jagat akan nyejer selama 5 hari hingga Sabtu 5 Agustus mendatang. Umat akan dilayani pengayah dari Banjar Pande dan Banjar Puseh sejak pagi hingga tengah malam. Bertepatan dengan Hari Suci Galungan, Ida Betara katuran napak pertiwi. Pah-pahnya sesuai dengan pembagian dari Ganesha sampun margi dan puncak wali sampun kemargiang sane dibi, usan Ida katuran puja wali ring Purnama Karo dados kemargiang pekelem niki ring Telaga Maya. Pekelem nika kemargiang pekelem bebek putih kalih. Malih pidan, tu? Sampun usan katur Ida puja wali sane dibi. Dados pekelem nika sanya sane katur sami ring pekelem nika sami tembus medal nika ring Dalem Ped. Dados sane tuni sampai mangkin wenten damo Ida ring Dalem Ped pasti makta cihna medal sadia sane medal nika. Selain sebagai kahyangan jagat, Pura Pusring Jagat di Pejeng juga menjadi bagian dari pembangunan Ibu Kota Negara, IKN, di Kalimantan Timur. Saat Presiden Jokowi menggelar ritual kendi, tanah dan air Bali diambil di pura ini. Menurut Jero Mangku Dewa Bagiana, Pura Pusring Jagat adalah pusat semesta, berada di tengah-tengah Pulau Bali dan dipercaya sebagai cikal bakal terbentuknya dunia dengan segala kehidupan. Banyak umat Hindu di Bali dan luar Bali saat piodalan ngaturang kaul karena permohonannya terkabulkan, baik berupa keberlimpahan, mendapatkan keturunan, kesehatan, juga jabatan di TNI, Polri, dan pemerintahan. Sebagai jan banggul Ida Betara yang anyar, Jero Mangku Dewa Bagiana juga mengatakan pura ini juga sangat tepat untuk membersihkan diri secara sekala dan niskala lewat Tirta Sudamala. Pura ini juga banyak menyimpan benda-benda purbakala yang dijaga sampai saat ini. Sueca Bali TV.